Nyoe na aktivis HAM mita breueh na mita aju. Tapi bèk nak lawan Islam, keumah neuh. Hana teungoh lam neuraka sapat ngon Clinton. Nyoe Clinton hana idam Islam. Tugas kafé, ipeuyö geutanyoe ureueng Islam. Na yö ni bu, meunyoe isahkan kanun jinayah lé peumeurintah na yö ni. Ureueng muda yö sah. Ladôm awak muda ipike yö meunyoe ka isah kanun jinayah nyan meuteumé cewek han jeuet lé. Jeuet bah. Lonte-lonte beurah na isah kanun jinayah hase tameuzina lé. Jeuet lôn. Hai, hai jeuet meunurot droe ya ju. Até ka geupeugöt kanun jinayah, syariat. Cara jih syariat ti. Bèk jak peuyö geutanyoe lé kafé bajeueng nyan. Meuseu ureueng meuzina jilét. Kiban cara tajilét ureueng meuzina? Dua macam. Ijak meungaku atau na saksi nyang adil peuet droe. Ibeudôh aneuk muda ijak bak hakém. "Teungku hakém, lôn ka lôn meuzina," neujilét. Sunat geukheun lé hakém. Hai, ka ci pike-pike lé. Kadang kon. Hai kiban kadang kon, jih ka ipeugah droe meuzina. Ladôm ureueng geuanggap nyan zina, padahai bukan zina. Geumeungaku zina. Sunat geukheun lé hakém. Ka ci pike-pike lé kadang kon. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana lôn zina, Teungku Hakém, lôn peungeuet droeneuh." Seuôt Teungku Hakém, "Hai, jak woe lé." Ka seulamat. Sunat rujuk apa? Dari ikrar, dari pengakuan. Atau hana imeungaku, beuna saksi nyang adil peuet droe. Peue makna saksi nyang adil? Ureueng nyang seulamat daripada dosa. Reutak geutanyoe-geutanyoe nyoe han jeuet keu saksi. Bèk tapeugah-peugah gob meuzina, tahambo laju. Bèk takheun-kheun meuzina. Tapeugah teungoh-teungoh malam lam jambo soh dua keu inong agam, tampa ju meuteu. Huköm adat. Nyang lheueh tampa-tampa eunteuk manoe-manoe, ka lheueh tacok huköm adat, baru tajok u peulisi. Meuhan han geutueng dipat peulisi sebelum diselesaikan huköm adat. Ha, huköm gampông lé. Tuléh huköm na. Lhèe droe ureueng nyang adil geukalon si A ngon si B teungoh meuzina. Lhèe geukalon. Han sép ngon droe treuk, gak mita ngon laén. Ban geugisa keunan bak sat ka lheueh. Geutanyong lé ureueng teurakhér, "Pat awak meuzina?" "Nyan awak nyan bunoe." "Pat meuzina?" "Inan." "Meunyoe hana lé gob?" "Ka lheueh teulat trok." Nyan ék jeuet taék saksi bak hakém, tidak boleh. Bèk laén bajèe meubeuneung tan ateueh badan bandua, peue kai meuzina? Han jeuet. Kadang jih meu'èe abèe. Meu'èe abèe keudroe na. Lagèe neumiet meu'èe abèe ka suet bajèe lé bèk kutôk. Pokok jih han jeuet. Maka bèk peugah lé kafé. Meunyoe beurlaku syariat Islam, ubena ureueng abéh maté. Ngat. Nama agama Ahmadiyah. Nama Nabi Mirza Ghulam Ahmad. Nama kitab suci Tazkirah. Ahmadiyah, Mirza Ghulam Ahmad, Tazkirah. Agama geutanyoe nan Islam. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab suci kita Al-Quran. Islam bukan Ahmadiyah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan Mirza Ghulam Ahmad. Al-Quran bukan Tazkirah. Selain daripada Islam, kafé mandum. Meunyoe na aneuk lahé bak ma Ahmadiyah, bak yah Ahmadiyah, até rayeuk aneuk nyan mantong dalam agama Ahmadiyah, nyan geukheun kafé, kafé asli, kafé tulen. Meunyoe ureueng Bireuen uroe nyoe geutinggalkan Islam, geutamong dalam Ahmadiyah, nyan geukheun kafé tidak asli, bahasa agama geukheun murtad. Meunyoe beurlaku syariat Islam, koh teupeue meunyoe beurlaku. Oh, abéh maté ureueng, pane abéh. Tujoh droe na nyang murtad, peudong. Tujoh droe. Tanyong bak ureueng nyang peurtama, droen ka murtad. Meunyoe neubeurtaubat, meuucap dua boh kalimah syahadat, seulamat. Hana meuucap, badan droen pisah ngon badan. Neutaubat peue han? Ijaweueb lé bos nyan. Gét bos Milah Abraham ureueng ka abéh plueng-plueng duek. Ikheun hai tobat ngon hana, hom, oi, ka abéh plueng-plueng duek. Ikheun lé bos, "Lôn han kubeurtaubat." "Han beurtaubat?" "Han." "Algojo, silahkan." Icok peudeueng lé Algojo, curup, ibeudôh. Pak, rhot ulèe keudeh, bam, reubah badan keudeh. Piôh hék siat. Duek-duek nyang piep-piep rukok, tiba. Nyang ngon-ngon nyang nam droe teuk bah ié nyan meudai. Tanyoe ipir kok keudroe. Abéh rukok tatanyong keu jih. Nang kalon ngon. Nah. Kiban. Pun tobat ilôn peulagée ngon. Nyan langsong geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn teungku ka ureuëng nyang kong ka keuneuk tobat." Mah hai bi lé jih. Meunyoe kutobat, kumaté lé jih. Nyoe jih ka maté, lôn kutobat. Idroeneuh sama hai kamoe. Sidroe sagai maté, laén seulamat. Meunyoe beurlaku syariat Islam. Bék jak geureuntak-geureuntak lé HAM. HAM nyang kafé, Teungku, beutôi kafé. Kalau di sini ada abang-abang aktivis HAM, Anda cari beras di HAM, silahkan. Tapi jangan Anda komen sesuatu yang bertentangan dengan Islam. Ada hidup sesudah mati. Tempat yang terakhir kita kalau bukan surga, pasti neraka. Jangan gara-gara minta beras, cari beras, cari makan, Anda relakan diri Anda kekal dalam neraka. Naudzubillah. Nyoe na aktivis HAM mita bri na mita aju. Tapi bék nak lawan Islam, keumah neuh. Hana teungoh lam neraka sapat ngon Clinton. Nyoe Clinton hana dalam Islam. Kiban kon kafé Teungku. HAM Aceh, ilôn kutusoe keudua HAM Aceh nyan, man beu-o kuak kheun na nyoe. Beu-o kukheun luwat ku. Ketua HAM Aceh dituntut kepada pemerintah Aceh, Gubernur Aceh, DPRA, agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Tolong buka situs Voice of Islam edisi 23 Agustus 2012. Bak VOA Islam. Nyang inan ituléh. Ituntut kepada gubernur agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Siapa bilang HAM itu bukan kafir? Meunyoe HAM luwa nanggroe jeulaih kafé. Meunyoe aktivis HAM nyang na inan Aceh, aktivis nyan mungkin Islam, tapi kadang-kadang iseumayang pih tan, i hana irhah. Meunyoe misi HAM, teutap kafé.